RAEBE Timor-Leste hamutuk ho JICA, inklui governu liuhusi Sekretáriu Estadu Floresta no parseria sira, kontinua realiza serimónia tara bandu iha suku Hohorai, Laclo, munisípiu Manatuto, ho objetivu atu kuidadu rekursus naturais iha rai-laran. Sekretáriu Estadu Floresta iha diskursu hateten, programa tara bandu ne'e importante, nune'e bele ajuda governu hodi hala'o jestaun utilizasaun rai kona-ba rekursu naturais ba komunidade sira iha suku laran. Ami mai iha ne'e, hanesan reprezenta governu nian, governu sentrál, i imi akompaña katak governu, nonu governu konstitusionál, foin mak servisu tinan ida fulan neen, ne'ebé servisu hotu-hotu ita seidauk bele halo, buat hotu-hotu preokupasaun komunidade sira, ita-nia sidadaun sira, ita seidauk bele halo hotu iha tinan ida fulan neen nia laran, ne'ebé ita konsege halo buat balu ona, i hatudu daudauk ona, i ida-ne'e maka ita sei programa i planu nonu governu konstitusionál, i ita sei hakat ba nafatin, oinsá para atu bele hadi'a liu, di'ak liután, liuliu, oinsá para atu bele hadi'a povu nia moris, hodi ultrapasa husi situasaun sira ne'ebé difisil. Serimónia tara bandu iha suku Hoholai, ohin aumenta tan pájina foun ida ba istória ita-nia kooperasaun nian. Katak serimónia tara bandu primeiru iha postu administrativu Laclo, munisípiu Manatuto, iha ámbitu kooperasaun iha projetu. Mai ha'u haree ho ita-boot kona-ba deskubrimentu importante ida dezde ha'u hato'o servisu iha projetu JICA GCF iha 2022. Diretór RAEBIA Mateus Soares Maia apresia ba Sekretáriu Estadu Floresta ne'ebé servisu hamutuk ho JICA Timor-Leste, ne'ebé implementa ona programa tara bandu iha territóriu Timor laran tomak. Ami apresia mós ba iha Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu Floresta, ho nia diresaun sira, ne'ebé mak servisu hamutuk ho JICA Timor-Leste, JICA GCF, ne'ebé mak bele dezeña projetu ida i fó fiar mai iha RAEBIA, fó fiar mai iha RAEBIA, hodi bele implementa iha territóriu Timor-Leste ne'e. Ne'ebé maka dezeña projetu ne'e ha'u hatene, ita hatene muito bem katak hahú estudu kedas iha 2007. I to'o mai iha 2015, mai to'o 2020, iha implementasaun, i agora daudaun Green Climate Fund, ka fundus klima verde, fó fiar ba iha governu Timor-Leste, no fó fiar ba iha JICA Timor-Leste, atu bele implementa projetu ida-ne'e ka programa ida-ne'e iha territóriu Timor laran tomak. Nu'udar autoridade garante tanba estabilidade ne'ebé durante ita-nia draft la'o, iha buat lubuk ida ita regulamentu ne'e mensiona, ami halo ona, balu ita-nia komunidade balu mós kumpre ona sesaun ne'ebé ami foti, tuir ita-nia draft regulamentu ita halo, sira kumpre to'o ohin loron ita finaliza, ida-ne'e garante 100% iha nu'udar na'in ba suku ida-ne'e, komité klub, fiar katak ida-ne'e susesu ba futuru. Antes ne'e serimónia tara bandu hala'o ona iha munisípiu tolu mak hanesan munisípiu Ainaro, Covalima no Manufahi.